Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Buya kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba ase Nairobi boikeranu koenekia buna ngokoretera nde amang'ana amayia buna gwateka korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Nabo kwenda gotobwatia ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, ewebsite www. Ndizitv. Net. Erieta riane Kerubo Frida, noria okoenekia buna chibicha neriogi riria goikera asore ase enchera ya bene, nere Sarah Momanyi. Tosika tonyegera, goirana nde ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange.